Bonswar e mersi pour rezwenn mwan de nouvo pour en lot progranm. Tanto se Dokter Henry Naiken ki zwenn nou. Dokter Naiken in konmans son karyer konman en forzeron epi pli tar en degre dan metafizik. Nou konn plis lo son parkour atraver konversasyon tetatet avek li. Dokter Naiken, bonswar. Bonswar. Konman sa va? Byen, mersi. I annan bokou lannen ki mon pa vwar ou. Yes. Mon rapel en pe letan pase, tre lontan pase, ou ti tre popiler avek bann keksoz en pti pe ekstraordiner ki ou ti fer. Wi. OK. Anyway, mon mazinen sa bann keksoz, se dormi sandwich between de lili klou, prezan, ti annan en slab ki ti ganny met par lao sa, en garson ti kraze avek marto 14 liv, bann keksoz koumsa. E kwa ki ti fer ou fer sa bann keksoz? OK, I mean, not a lot, pour dir ou laverite, ou konnen ou zenn, prezan letan ou antre dan bann kalite lemonn, sa bann zafer, martial art was very mystical, i pa ti tro, i ti en art of fighting, wi. Ozordi zour i plis, I mean, letan ou pe get UFC, Ultimate Fight Championship, it's all about lager, who's the best. Me selman sa bann zafer martial art ti plis mystical. Ou konnen, e letan mon ti deor, mon ti ganny sans al fer en course dan stuntman. E enn bann practice ti about sa, konmsi dormi lo lili klou, dimoun i mont lo ou, kraz blok lo ou, bann keksoz koumsa. Prezan letan mon vini, mon vini avek en lide pour rekonmans bann keksoz, sa bann kalite nivo, ou konnen, mon ti deza ase annan en non pour martial arts avan mon ti menm kit pei. Prezan parey tou keksoz dan lavi, ou bezwen konmans vin ek keksoz nouvo, ou pa kapab zis vin avek menm keksoz, prezan dimoun i dir, "A, be sa nou fatige war." So prezan pour ou kapab zis fer impact, mon dir, "Why not fer sa?" E sa lenpak ti real. E sa lenpak ti real. I ti fer son lefe, fransman. Dokter Naiken, parey mon'n entrodwir ou lo konmansman, Wi. ou'n debit ou karyer konman en forzeron, Wi. epi pli tar ou'n dan lezot keksoz, ou'n al dan bann lezot direksyon dan ou lavi. Wi. Petet kwa ki'n enspir sa bann tel evolisyon? Si nou konmans avek sa karyer dan forzeron li menm. OK, letan mon ti fini Dominique Savio, mon ti al Technical School, Vocational Training Center, sa bann zafer, ti fitter turner. Prezan mon fer sa mwan. Apre letan mon fini, obviously, sa bann zafer, mazorite letan bann dimoun ki sorti dan Technical School ou al travay PWD, which was Public Works Department, ti en departman gouvernman ki zot aranz bann transpor gouvernman. Be prezan, mwan mon al tonm dan bout forzeron, letan mon arive, be mon fer zis 3 zour laba dan sa garaz forzeron, akoz mon pa ti kapab lev sa marto 14 liv ki ti tap sa bann feray lo sa lanklim ki ti annan. E so mon ti ganny tire, mon ti ganny met avek en lot msye pour fer bann zafer elektrisyen. La osi pa'n al byen, mon fer zis kekfwa en few weeks. Apre, finalman, mon war mwan mon end up konman en clerk avek sa msye ki ti ansarz departman forzeron prezan. OK. Wi, e from clerk la, apre mon ti al dan accounting. Apre, mon sorti la, mon ti'n kit en kou PWD, finalman, mon al travay avek audit pour en an. Apre la, revolisyon in ganny fer, koudeta in ganny fer, lazenes in ouver. Prezan, sa bann zafer, mon war mwan konmsi mon pli alez avek bann keksoz practical ki asize deryer en biro. E mon ti kite, mon ti al join lazenes, mon fer 10 an almost dan lazenes. E apre ler la mon kite, mon al Angleter. Apre ariv laba, mon travay avek Harrods, dan zot store. Koumsa, pour en pe letan, pour mon 4 an ki mon laba. Me selman, konman dir ou menm, sa bout metafizik ti konmans laz 15 an. Letan mon ti pe train martial arts, sa bann zafer, ti annan en msye, toultan mon feel indebted towards li, apard Antoine Young, sa nou ava vin lo la apre, ti apel Jude Paderasi. He was the one ki ti anmenn en liv apel Doctor from Lhasa, ki ti ganny ekri par Thusney Lobsang Rampa, e ti annan en bout ladan about lespirasyon. Akoz sa enstrikter ti pe esey dir nou aprann espir ek nou diaphragm, ek nou vant. E tou dimoun ti war sa drol, ti riye. Be mwan, mon ti ale, mon ti demann li plis lenformasyon lo la, i pa ti kapab dir mwan. Few weeks after, Jude Paderasi vin avek sa liv, i dir mwan, "Ou rapel ou ti pe demann sa msye about sa lespirasyon?" E i dir, "Be dan sa liv, sa granmwan i eksplik sa vreman byen." E mon ti pran sa liv, mon ti lir sa bout lo respirasyon, be apre mon dir, "Be sa liv konmsi demann li depi konmansman." And that was it, the rest is history, kot metafizik i konsernen. Nou pou retourn en pti pe an aryer, ou dir mwan ou ti kit Sesel, ou ti al 4 an Langleter. Wi. Eski ti pour rezon politik ki ou ti kit Sesel? Sa bann zafer, wi. Akoz? Non, be, nou ti reste anvil, e ti annan en kan larme zis par lao kot nou ti reste. OK? E prezan, tou le swar, larme ti pase, ou konnen ou tann bann bout larme pe marse deor lakaz, bann zis koumsa. Be, an menm tan, sa bann zafer, ti annan bann kaset Zewao ki ti pe antre dan pei. E i ti vreman drol. Mannyer lakaz, sa bann lakaz Angle ti ete, konmsi ti vreman lafnet mannyer i ouver, i ba, ou konnen, I mean, ou kapab ganny akse avek andan vreman vitman. Be nou, mwan ek mon frer, nou kit lafnet ouver zis pour nou ganny sa fresh air. Prezan sa ki gou, mon ti kontan, mon ti matla, mon met ater, mon ganny sa hard surface. Apre mon ti annan en pti tape, mwan sa bann zafer, mon pe fer mon own programming, mon pe fer mon bann komann lo mon tape pour mon ekout mon bann affirmations. Be suddenly, ler i ariv en serten letan, mon war pour dir, konmsi mon pa pe tann sa konversasyon lo tape. Apre, mon gete, mon war en lanmen pe pran tape, pe leve, pour al avek. Prezan mon sote, prezan mon sote, mon ouver laport, mon al deor, be sa dimoun ki ti pe fer sa, i taye. Apre mon dir, there's something strange la ki pe arive. Apre, one good day, en garson ti dan larme, i vini dir ek mwan koumsa, you know, mon krwar plito ou kit pei. Mon dir li akoz, i dir mwan, mon war ou non lo en blacklist State House, and kekfwa ti ava pour proteksyon. Mon dir li, OK. Vreman, zis en mwan apre sa, mon ti kit pei. E zis ou ki ti ale, ou frer pa ti ale? Non, pa, zot ti vin apre. Fanmir antye apre ti vini. E letan ou ti retournen, eski ou ti an konfli ek gouvernman? Non, fransman, non. An realite, ditou. Mwan, akoz letan mon ti retournen, mon ti retourn konman vis-prezidan SNM. OK. Parti Zerao Hoareau ki ti, sa Khaled Mokameer ki ti an sarz parti. Nou pe koz ki lannen, a? 1992. Yeah. E, yeah, so, en semenn apre ki mon retournen, obviously, mwan avek Edmond Camille, nou ti resign dan parti SNM, and from then on, mon ti bezwen deside ki mon pou fer ek mon lavi. E aparaman, letan mon ti Langleter, prezan, mon ti deza pe konmans reserse en pe plis the scientific mode of consciousness, metaphysics, parey nou dir sa. Mon pa ti ankor ni konnen pour dir annan university metaphysics ki egziste dan lemonn. Prezan, mon ti al attend en course avek en organizasyon ki apel the Silver Mind Method. So, mon attend sa pour de weekend. Mon ti vreman apresye sa course. E letan mon retournen, prezan mon ti ouver lakonpannyen metaphysics, met li koumsa, sort of lo bann mental programming, konnen, get bann zenn away from drugs, lalkol, mannyer pour kontrol zot lespri, pour sports, osi tou. E la ki'n konmanse, ben apre en zour mon ti al Langleter pour en advanced course of sa ki mon ti'n konmans fer. Dan letan break, mon ti pe koze avek enn de gran nwar. Prezan enn ladan i dir mwan, "Ou en lecturer konmsi dan metaphysics?" Mon dir li, "Not really." I dir mwan, "Be man, mon krwar ou ti devret enn." Mon dir li, "Akoz?" I dir mwan, "Be ou annan en ta konnesans." Prezan mon ti dir li, "Wi, mon annan en ta konnesans from accumulation of konnesans. Be neseserman pa from practical." I dir mwan, "Be i annan en University of Metaphysics Lanmerik." Mon dir li, "Really?" Mon dir, "Be i annan sa?" I dir mwan, "Wi." So lannmen i anmenn ladres, letan i anmennen mon apply. E vreman, la, mon apply, mon ganny aksepte, mon fer sa bann zafer, lo konmansman ti correspondence, unless letan ou ti fer ou degre, prezan ou bezwen al defann ou thesis Lanmerik. Be, mon dir keksoz enteresan, mon koz for, mon lo annan knowledge avek knowing, i de gran diferan keksoz. Knowledge ozordi zour dimoun i akimil li, zot fer vini course Anthony Robbins, zot ekoute, apre zot mont lo radyo, zot koze, oubyen zot get YouTube, zot ekoute, apre zot koze. Sa i akimilasyon konnesans. Ou napa eksperyans dan bann keksoz. Ou ganny mwan? Prezan letan nou koze, sa bann koze napa sibstans, i pa fer sans. So, mon ti dan sa staz, mon letan mon ti ganny mon degre, mon ti vreman dezapwente, mon rapel mon partner, mon sa Rafal, ki ti avek mwan, letan nou mont dan lotel, i dir mwan, "Konmsi ou pa happy?" Mon dir li, "100% mon pa happy, akoz mon annan mwan 4 an, mon fer sa, everything i teori, be oli so practical?" Mon dir, "Mon pou desann Sesel, mon pou ale, mon pou al dir bann dimoun, mon pou al counsel dimoun, lo kwa? Lo zis teori?" Mon dir, "Be i pa fer sans." En zour dan mon meditasyon, bless mon soul, mon ava bless mon own soul en kou la. Akoz letan mon asize, mon lespri i dir ek mwan, "Henry, ou konnen keksoz, ou pe rod lalimyer, be selman ou pe al kot soley i kouse, be fodre ou al kot soley i rise pour ou konn laverite." E la menm la mon ti konmans desann dan Lenn. OK. Nou pou al en pti pe plis o profon lo sa metafizik taler. Wi, wi. Mon enterese pour konnen pour dir ou ti osi fer letid politik, wi, Russia. Russia, wi. Petet, ki mannyer sa in fasonn ou perspektiv lo politik, akoz pli tar apre, nou'n vwar ou kandida vis prezidansyel akote Msye Boullé dan eleksyon 2006 ek eleksyon 2011. Wi. OK. Ou konnen sa bann zafer letan ou dan gouvernman, mazorite dimoun ti al course Cuba, Larisi, Yougoslav, bann Eastern countries. Part of ou evolisyon dan sa metye ki ou ladan, menm as a youth worker, you need pour konmsi se ogmant ou konnesans dan sa ki ou fer. E so mon ti ganny swazir pour mon al Russia pour 9 mwan. Mon ti ale, mon ti fer, e obviously ou konnen sa bann zafer, everything ti ankor anba sosyalis. So ou letid ti for lo Lenin, Marx, Engels, the elite of sa bann bout politik. E mon fer mon 9 mwan, mon ti fer vreman byen, mon ti vreman byen, pour dir laverite. E mon ti retournen. So, mon pa'n pran li serye, pour dir laverite. Mon pran mon letid serye. Mon pa'n pran bout politik serye. Konnen? Menm it was a political science, lasyans ki mon ti al fer laba pour mon 9 mwan. E letan mon vini, pa sa ki finalman in anmenn mwan dan politik avek Msye Boullé, pour dir laverite. Mon ti dan Lenn, letan mon ti tande Msye Boullé pe rod mwan, kan mon ti retournen, mon ti ganny lenformasyon pour dir Msye Boullé pe rod mwan, mon ti ale, mon pa ni ti konnen pourkwa. Petet letan mon ti ale, i ti dir mwan, mon ti dir li donn mwan de trwa zour, mon pans lo la. Apre mon ti retournen, mon dir, why not, konmsi, ou konnen? Letan mon asize, mon fer konversasyon avek li, mon konn li pli pre, mon ti konn li avan Langleter, li osi ti lo lazil politik parey mwan menm. E mon ti war i en dimoun vreman serye, vreman disiplinen. Sa bann zafer, li ti pe study really, really hard. E ler ou ale, ou al kot li, konmsi son madanm Kathleen Pillay ti annan en pti asosyasyon Langleter, mon al zwenn li pour nou al dan sa lofis or whatever, pour fer bann travay. Be ou pa war Msye Boullé deryer bann ta liv ki devan li. Ou konnen, letan i dir ou bonzour, i bezwen tir son likou pour war li. Be selman, la letan mon zwenn li, mon ti ganny sans koz ek li, mon ti enlighten par son nivo konnesans lavi, pa zis konmsi sa ki i ti pe koz lo la, mon ti vreman, vreman apresye, mon ti dir, anyway, he would have been a very good leader pour pei. Ou konnen parey ler, mon bezwen dir sa, akoz bokou fwa ler ozordi, menm konmela ou tande, letan mazorite dimoun pe deside pour vin prezidan pei, bann la i dir la, i pe al rod larzan la. La li osi i pe al rod larzan la. Me pour mwan, mon ti toultan believe pour dir, Msye Boullé pa bezwen vin rod larzan, i deza annan son larzan pour li. So he would have been kekfwa genuine lo sa nivo. Me at the same time, mon bezwen admit, mon ti konnen mon inside, deep down, pour dir sa pep pa pare pour en independent candidate lo sa kalite nivo. Ou konpran? So, be selman nou'n debout, nou'n pas nou mesaz, nou'n fer konpran sa ki nou, nou feel, sa bann moman ki sa bann, nou ti debout, mannyer sitiasyon i ete, e, ya, rezilta. Sa ve dir, kantmenm ou'n war ou retournen sorti Langleter, pe travay avek gouvernman, ba, prezidans, Non, letan mon retournen Langleter, mon self-employed. Wi, mon pa'n travay avek okenn gouvernman from then on. OK, be selman kwa ki'n fer ou rantre dan lopozisyon? Wi, anyway, parey mon pe dir ou, pour mwan, it was the genuineness of Msye Boullé. Konpran? Mon ti santi pour dir, si, parey bokou fwa, ler dimoun i dir ou, i bezwen annan en independent candidate oubyen en parti politik ki endepandan. Ou ti santi sa bann letan ti annan en bezwen pour sanzman? Mon ti santi pour dir ti annan en bezwen pour ganny lamas dimoun ki entelizan met dan en gouvernman en kou. Ou konpran? Parey nou dir, aret met bann dimoun partizan, bann dimoun parey zot gran parol ek nou, pa ek nou. Ou konnen, and then things still remain the same. E mwan, mon krwar pour dir Msye Boullé, vi ki ti napa en parti, he was an independent candidate, konmdir li menm i ti dir dan son bann speech, sa bann zafer, he would have chosen the best man for the job. Ou konpran? E sa ki pei bezwen. Nou kontinyen met dimoun zis akoz i avek nou, irrespective si i konn sa keksoz, si i pa konnen. Mon krwar, mon tande, mon pa asire, I mean, it has to be documented, corrected. Kanada, i annan bann pei rafal ki zot minis ti annan degre dan agrikiltir, minis ti annan degre dan ledikasyon, minis ti annan degre dan health. So zot konn sa keksoz. And when it comes pour zot pran en desizyon, zot pe pran en desizyon baze lo konn sa keksoz. Be as long ki nou kontinyen met politisyen dan bann pozisyon enn ler, be of course, nou pa pou ganny rezilta ki nou anvi pour sa pei. Ou osi en life coach. Wi. Mon'n ganny enn de life coach lo nou progranm. I plizoumwen bann teknik terapi ki zot koz avek dimoun, en. E mwan mon vwar ou pe servi de teknik NLP avek DHE. Eski ou kapab elabor en pti pe lo la pour nou? 100%, wi. OK. NLP i en lasyans ki ti ganny dekouver, pa dir dekouver, kree par Richard Bandler, avek John Grinder. John Grinder ti en linguist, Bender ti en programmer of computer. Konpran? Apre, i ti annan degre dan physics osi, Bender. E so zot in kree sa lasyans, letan zot ti realize pour dir the brain i fonde lo langaz, let alone son programming, parey nou konnen. E language patterns, this is what ou kapab koz ek en imen pour fer li konpran keksoz. Pour donn en legzanp, letan Bender ti pran son NLP, ti anmenn dan lopital kot psychiatric. Zot ti dir li, ki ou annan konmsi, ki ou degre? I dir, mon fer hypnosis. I ti aprann hypnosis avek Milton Erickson, who was one of the greatest Western hypnotherapists sa afal. Prezan zot dir li, non, be fodre ou annan degre. I dir, be akoz? I dir, akoz si ou pou servi hypnosis, ou pe al sanz lespri en dimoun, ou pe al sanz son mindset. Prezan Bender ti dir ek zot, be letan mon manz ice cream, i sanz mon mindset. Letan mon bwar kafe, i sanz mon mindset. Letan mon have sex, i sanz mon mindset. Mon madanm i bezwen annan degre dan hypnosis avan i have sex avek mwan? Ou konpran? E zot pa ti kapab reponn li. So finalman i dir, OK, i ale, i koz avek Grinder, ki ti en linguist, i dir, annou kree lasyans, menm la i ti kree Neuro-Linguistic Programming, NLP. Prezan zot al back dan psychiatric hospital, zot demann li, ki degre ou annan? I dir, mon annan en lasyans ki mon'n kree, i apel Neuro-Linguistic Programming. E sa DHE li? DHE, i en lot advanced technique of Richard Bandler, it stands for Design Human Engineering. How ou design ou brain, ankor enn fwa, pour sanz ou mindset, pour sanz ou behavior, pour ou kapab kree ou own, konmsi, thinking. E sa ou fer li internelman, internally. Internally, internally. Yeah. Dokter Naiken, ki mannyer ou reponn kritik lo sa bann zafer hypnosis ki i annan serten dimoun i war li konman dyabolik? Yeah. Brilliant. Mon vreman apresye ou demann mwan kestyon. Anna, savedir, letan bann la i get TV, zot pe get dyabolik. Letan zot ekout radyo, zot ekout sanson, zot pe ekout dyabolik. Akoz? Ou deza tann en sanson ki ou dir ou pa kontan, dan mwan ou tann li, apre finalman ou konmans kontan. Deza arive avek ou sa? OK? So, sa sanson in hypnotize ou, dan en sans. After en serten peryod letan, ou konmans kontan li. Wi, e menm zafer avek progranm televizyon, menm zafer avek dimoun ki ou zwenn, ou pa kontan, mon dir sa pa ale ek li, apre suddenly ou menm marye ek sa dimoun pli tar. So what happened there? I annan hypnosis involved? Non, i annan kominikasyon, i annan lenerzi, i annan mind, konmsi entegrasyon ki arive la. Ou konpran? Nou al dormi aswar. Ou antre dan en trance, ou antre dan en state. Ou konnen, scientifically, zot apel sa alpha level, letan ou conscious la, parey ou pe ekout mwan. Apre, once ki ou konmans somnambulism i konmans vini, lafatig konmans vini, ou konmans dormi tousel, i dir ou'n antre dan alpha state. Apre, pli move, letan ou konmans reve, ou konmans war portre, scientifically, zot dir ou sa i theta. Apre, letan ou antre dan deep sleep, kot ou pa tande si menm dife pe pran dan lakaz, i dir ou dan delta. So, si natirelman nou antre dan tou sa bann state any moman nou lavi, eski nou dyabolik akoz sa? Ou konpran mwan, mon pe esey dir ou. So, sa i bann term ki ler bann dimoun i servi sa pour zistifye sa ki lenformasyon ki zot anvi donn lezot dimoun. Alor, zot bezwen fer ou per sa enn pour vin kot zot. I as simple as sa. I as simple as sa. Me selman letan ou hypnotize en dimoun, wi, sa dimoun pe donn ou full kontrol lo son lekor. En lot mit sa, pa egziste a. OK. Pa egziste a, Anna. 100% pa egziste. Napa en dimoun, ou konnen sa bann stage hypnosis ki ganny fer la, tir ou lenz, kriy parey poul, abay parey lisyen. Sa la, regarde mazorite sa bann stage hypnosis ki ganny fer la. En group dimoun i ganny anmenn devan. Zot ganny fer en pti egzersis. Either ou pou met ou lanmen koumsa, i pou kole, ou pa kapab dekole. Either konmsi ou pou atrap en pendulum, ou pou, avek ou mind, ou pou dir li bouz an ron, i pou bouz an ron. Prezan sa kat, senk dimoun ki pli subjective to command, zot ki ganny swazir, ganny met laba lo sez pour fer travay avek. La, instead i dir ou, al asiz dan ou plas, mersi bokou. Why? Akoz that person is subjective to command vitman. So anything ou pou dir li, kanmenm i pa antre dan staz, i pou fer. I pli move si devan en lodyans, i pa anvi look grimas devan zot li. OK. Ou konpran? So i pou fer any command ki dimoun i dir li fer. E mon kestyon tanto, wi, eski anvi ki ou fer metafizik, yes, i osi en lot form kot i annan keksoz pour fer ek mantal. Yes. Ou kapab eksplik nou en pti pe plis lo la? Non, me metafizik i al pli lwen ki sa li. OK. Metafizik se en spiritual lasyans. OK? Ankor enn fwa, in konmans dan Lenn, obviously, oubyen Eastern countries, mon pou koz Zapon, Lasin, dan Lenn. Annan, metafizik avan, ti ganny li osi gete konman tabou, ti ganny li osi gete konman keksoz sibjektif, i pa vre, i pa egziste, i zis bann nwizans, bann la pe koze lo chakras, se pa kwa, breath, and so on and so forth. Me finalman, ozordi zour, lasyans pe entegre avek metafizik. Lasyans pe pran sa bann keksoz ki ti ganny apele konman nwizans, pa egziste, pa fer sans. Zot pe pran, zot pe anmenn dan zot lasyans pour eksplik dimoun keksoz about lenerzi lekor, about ou breath. Ou konpran? Why ki enportan pour konnen espire. I mean, kwa ki gid nou vivan? Nou kapab pa bwar delo pour de trwa zour. Gandhi ti fer, i pa ti manze pour de trwa zour. Me dir li aret espire pour de trwa zour, konbyen letan Mahatma Gandhi ti pou viv? Non. Ou war, sa bann masaz i dir ou dan Lenn. Mazorite dimoun, i pe rod fer botox, i pe rod aranz son figir, i pe rod aranz son lekor, napa kalite nwizans ki i pa fer. Selman zanmen rod en practice pour son nennen, ki pli enportan pour li, pour li konnen, be, mannyer mon netway mon nennen, mannyer mon espire, mannyer mon kapab kontrol mon breath. Ou konpran? Nou annan en gran legzanp lo la. Sesel i annan bann torti ki viv 200 an. Akoz en zour gourou ti demann mwan sa kestyon. Ou konnen akoz, mazinen li dan en cave li, i konnen Sesel i annan sa li. I dir, mon konnen akoz zot viv 200 an? Mon dir li, non, fransman, mon pa konnen. Prezan i dir mwan, akoz zot espir zis 11 fwa par minit. I dir, so si Bondye ti donn nou tou 2000 breaths the day nou ne avek the day nou mor, be obviously, torti pou viv 200 an, akoz i pe pran zis 11 par minit. Be nou, pli move sa enn ki fimen, oubyen sa enn ki out of breath, oubyen i pa fit, be konbyen respirasyon nou bezwen pran par zour zis pour kontinyen gard nou vivan? Savedir, an zeneral, ki mannyer ou pou dekrir sa lasyans metafizik? It's a subjective science, OK, i en spiritual lasyans, i en keksoz, i en lasyans eternel. Ou konpran? Mantal, la nou met li koumsa dan son simple terms. Me selman, once ou antre ladan, once ou fer meditasyon, la ki ou dekouver, ou konnen, ou dekouver pour dir, sa lekor ki mon pe gete dan laglas, pa mwan. Pa mwan. The real mwan, i anndan mwan. Ou konnen, pour servi menm zot bann legzanp dan Labib kot you are made in the image of God. Lekel ki ganny made in the image of God? Sa lekor? Mon deza demann sa dimoun sa kestyon. Ou dakor pour dir tou kler, i ganny made in the image of God? Lerwa Karo, i dir ou zanmen. Sa bann boug pa kapab. Be akoz non? Akoz ou pe get sa lakok, ou pa pe get the real person. Ou konpran? Letan ou en metafizisyen, mon kapab met li koumsa, eski ou krwar dan Bondye? Not man-made God. Mon krwar dan universal God, universal lafors. Pour nou, pour mwan personnelman, parski i annan ta metafizisyen ki krwar dan Bondye, kretyen oubyen pa kretyen, krwar oubyen pa nenport lezot larelizyon, i krwar. Me selman parey mon pe dir ou, pour reponn ou direkteman, mon pa krwar dan man-made God, mon krwar dan universal God oubyen universal force ki egziste. And this, pour mwan sa ki vreman enportan. Eski ou en dimoun ki tonm malad, ou pran latizann, konman i marse pour ou? Right now, mon krwar zot pou remarke dan mon lavwa, mon en pti pe sa tranble, whatever, lavwa i ba akoz mon osi mon ganny flu. Of course, mon malad. Of course. Me selman parey mon pe dir ou, mon vreman annan plis ki, wow. Maybe mon pe ganny 68 years old sa lannen, maybe kekfwa 60 an, non, kekfwa en pe pli mwens. Bon, laz 15 an, mon konnen, mon ti ganny koupe la, mon ti antre lopital pour 2 semenn. Apre 1979, letan mon ti al Montanny Kilimanjaro, mon ti retournen, mon ti pass out, mon ti fer 2 semenn lopital. And from then on, so from 1979 ziska la, mon pa ankor vizit lopital oubyen okenn dokter. E sa i annan pour fer ek ou leta mantal? Non, i annan pour fer ek mon lavi. Mon way of life. Ou lifestyle. Lifestyle. Ki ou manze, ki egzersis ou fer, ki breath control ou fer. Konnen? Konmsi ou mantal menm, konmdi ou menm, ou mindset, how peaceful i ete, eski mon pou pran traka, eski mon pou fatig mwan avek tou keksoz ki pe pase dan pei oubyen dan lemonn. Mwan, en dimoun ki pa get televizyon. It's been more than 5 years mon pa get televizyon. Mon pa get news, mon pa get nanryen. Mon annan tro bokou lezot keksoz fantastik pour mwan gete ki sa bann keksoz ki zis parey mon pe dir ou, i pe harm ou mind. Ou konpran, dimoun pe dir mwan hypnosis, telenovela. I en manman hypnosis sa. Ou konnen konbyen dimoun i viv ladan, i krwar, i vin real pour li tou? Me this is hypnosis. Si zot pe rode. Dokter Naiken, nou napa bokou letan ansanm, nou pe terminen. Mon konnen pour dir ou'n vin en papa a laz 58 an. Petet briyevman, avan ler nou terminen, ki mannyer sa in sanz ou lavi, briyevman? Wow, anyway, man, tro bokou. Konmdir ou menm, briyevman pou napa. Selman ki mon kapab dir ou, in anmenn en joy, in anmenn en part of lavi ki ou eksperyanse, ki zanmen ou ti pou eksperyanse si pa ti'n arive. Konnen lontan, letan mon ti war paran avek zanfan, mannyer zot ti fer, mon dir, man, i tro souti sa zanfan, i tro isi, i tro laba, mon pa ti konnen. Annou pa koze lo bann nivo toultan, nou, ankor enn fwa, knowing. Ou konpran? You need to know sa eksperyans, ou bezwen viv li pour ou kapab konpran ki son meaning en papa oubyen manman. I sad pour war, pour dir annan manman ozordi i ganny piti, pran i met dan bin. Papa, i ganny la ozordi, in fini kite, in fini rod en lot fanm. I pa enterese avek sa enn. So, anyway, I mean, sak dimoun i swazir son lavi. Ou konnen taler ou ti demann mwan deor zisteman about mon health, mon ti dir ou, it's about choice. Swa. Dokter Naiken, mersi bokou pour avek nou ozordi dan Tet a Tet. In vreman en plezir pour annan ou. E mon swet ou tou le meyer dan ou lavi. Ya, mersi bokou pour envit mwan. Mersi bokou pour ki'n swiv progranm avek nou tanto. Mon swet ou en bon kontinyasyon avek SBC ziska Lendi prosen. Bonswar.